orang-orang yang meninggalkan puasa di bulan Ramadan. Geukheun lé malaikat Jibril bunoe bak lôn, soe-soe nyang trok buleuen Ramadan hana dipuasa dari siuroe buleuen sampai abéh buleuen, maka ureuëng nyan hana geupeutamong lam syeuruga lé Allah Subhanahu wa Taala, maka ureuëng nyan geucot lam nuraka. Kemudian Jibril berkata, "Semoga Allah Subhanahu wa Taala menjauhi dia daripada api neraka." Amin, kata Nabi. وقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العظيم. Segala jenis puja dan puji, kaum mak, kaum ayah, selalu kita curahkan kepada Ilahi Rabbi, Sang Khalik, Pencipta alam semesta. Allah Subhanahu wa Taala telah menjadikan sekalian yang hawadis. Allah Subhanahu wa Taala telah menciptakan segala hal-hal yang baharu. Allah Subhanahu wa Taala ka geupeugot geutanyoe kaum mak, ka geupeugot geutanyoe kaum ayah, dari hana hingga na geutanyoe. Kemudian dari na geupeuhana geutanyoe. Kemudian setelah mati kita dibangkit kembali oleh Allah Subhanahu wa Taala, yakni di yaumil qiyamah, untuk dihisab amalan kebaikan dan kejahatan kita, apa yang kita kerjakan selama hidup di dunia ini. Maka oleh kaum nyan, kaum mak, kaum ayah, bék tuwoe geutanyoe selalu memuja dan memuji Allah Subhanahu wa Taala. Yang Allah Subhanahu wa Taala telah memberi kita berbagai macam nikmat. Di antaranya Allah Subhanahu wa Taala memberi kita dua nikmat, yakni nikmat zahir dan nikmat batin. Dua boh nikmat nyan nyang geujok lé Allah Subhanahu wa Taala bak geutanyoe. Bebena manusia, yang satu nikmat daripada yang dua nyan bunoe geupiléh lé Allah Subhanahu wa Taala, geujok lé Allah bak ureuëng nyang khusus-khusus mantong. Yang pertama, nikmat zahir. Nikmat zahir nyan kaum mak, kaum ayah, nyan geujok lé Allah Subhanahu wa Taala bak bandum manusia. Lat batat kayée batée bahkan geujok nikmat zahir nyan oleh Allah Subhanahu wa Taala bandum. Hana geupiléh-piléh, hana geupike ureuëng Islam, hana geukalon ureuëng kafé. Nyang nama jih nikmat zahir nyan bandum geubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Toh contoh nikmat zahir. Nikmat zahir kaum mak, kaum ayah, yaitu di antara lain na keu umur kita, usia geutanyoe, kehidupan geutanyoe, nyawöng geutanyoe. Nyan nyawöng geutanyoe geujok lé Allah Subhanahu wa Taala hana geupiléh-piléh. Asai manusia geupeuudeb geujok nyawöng mandum. Ureuëng kafé juga geujok nyawöng lé Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng Islam geujok nyawöng lé Allah Subhanahu wa Taala. Seulaén Islam geujok nyawöng lé Allah Subhanahu wa Taala. Nikmat harta hana geupiléh-piléh lé Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng Islam geujok harta lé Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng kafé geujok harta lé Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng nyang kon Islam geubi harta lé Allah Subhanahu wa Taala. Nikmat aneuëk hana geupiléh-piléh cit lé Allah Subhanahu wa Taala. Geutanyoe ureuëng Islam geujok aneuëk satu, dua, tiga dan lain sebagainya. Ureuëng kafé juga geujok aneuëk lé Allah Subhanahu wa Taala. Geubi aneuëk lé Allah Subhanahu wa Taala sa, dua, lhée, peuet, bahkan limong, kalon cit nyan toh dub le keuturonan. Padahal geutanyoe geupeurintahkan lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk mita inong nyang subur-subur, jeuet mangat ramé umat Nabi Muhammad singoh, bék malée gobnyan di yaumil qiyamah bak nabi-nabi nyang laén. Tapi jinoe tanyoe kon lé nyan, tapeumiet aneuëk, tapeumiet generasi muslim, tapeumiet umat-umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berbagai macam cara talakukan. Padahal geuyue lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk peulé aneuëk. Kok geutanyoe tapeumiet aneuëk? Apakah itu menentang sunnah? Nyan peureulée tapike kaum muslimin. Tapi kon nyan tujuan. Nyang reuncana peugah na kheueh nikmat zahir nyan hana geupiléh-piléh lé Allah Subhanahu wa Taala. Nikmat zahir nyan hana geupiléh-piléh. Hana meucéh Islam. Bahkan ureuëng kafé leubeh le geujok lé Allah Subhanahu wa Taala. Hareuta le awaknyan ngon tanyoe bahkan. Tanyoe moto saboh awak 10 boh. Tanyoe Honda saboh le awak jih lom Honda. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Maka oleh sebab nyan, tanyoe selaku hamba Allah, bék bosan-bosan geutanyoe selalu memuja Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian, selawat dan salam keharibaan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah menolong umat manusia, dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menolong kita dari dunia hingga akhirat kelak. Toh bukti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geutulông geutanyoe umat manusia nyoe, geutulông geutanyoe umat Islam nyoe semenjak di dalam dunia. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita, memberitakan kepada kita tentang ilmu agama, tentang hidup bagaimana dengan sesama manusia. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka geupeurunoe geutanyoe kawöm mak, ka geupeurunoe geutanyoe kawöm ayah. Seulama udeb lam donya, watée udeb lam donya, pakiban cara seumayang, pakiban cara puasa, kiban cara jok zakeuet, kiban cara muamalah-muamalah laén. Pakiban seumayang cara sakét, pakiban puasa meunyoe dalam musafir peu kheueh jeuet ata buka, atau walaupun hana musafir cit buka sabe-sabe hana puasa-puasa. Bandum ka lheueh geupeurunoe lé Allah, lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inan lam kitab-kitab para ulama ka lheueh geupeutuléh, ka lheueh geutuléh pakiban syariat Islam nyang geuba lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tinggai bak geutanyoe teuk taikot peue hana. Nyan bukti Nabi Muhammad geutulông geutanyoe seulama hidup di dalam dunia. Toh bukti Nabi Muhammad, mak, ayah, abang-abang, adik-adik, kakak-kakak mandum geutulông geutanyoe watée yaumil qiyamah singoh. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberikan syafaat kepada kita. Nyang syafaat nyan hana bak nabi-nabi laén kawöm mak. Nyang syafaat nyan hana bak nabi-nabi selain daripada Nabi Muhammad. Ngon syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyan kheueh geutanyoe dapat tamong syurga Allah Subhanahu wa Taala. Karena syarat tamong syurga cuman dua boh kawöm mak, kawöm ayah. Yang pertama reda Allah, yang kedua syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe hana dua nyan, hana peue tagok-gok donya. Walaupun geutanyoe bako donya jeuet tatijik, meunyoe hana dua boh nyan, hana bisa geutanyoe tamong dalam syurga Jannatun Naim. Yang pertama reda Allah, yang kedua syafaatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe ngon amalan ibadah geutanyoe kawöm mak, meunyoe ngon amalan geutanyoe kawöm ayah, sungguh ét nyawöng geutanyoe mantong han ék untuk tabayeue nyan. Peue teuk lom tameulumpoe untuk watée geuhisab teungoh talakée tamong syurga ngon amalan-amalan geutanyoe, ngon ubudiyah-ubudiyah geutanyoe, melainkan dengan dua boh nyan bunoe. Yang pertama reda Allah, yang kedua syafaat Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe hana nyan dua boh, hana peue taingat, hana peue tameulumpoe, hana peue teubayang geutanyoe untuk tamong lam syurga. Nabi Adam alaihissalam, rasul daripadanya Allah, satu kesalahan geukeurjakan, saboh buet salah geupeubuet, yaitu memakan khuldi, geupeuteubiet lé Allah Subhanahu wa Taala daripada syurganya. Saboh boh khuldi, saboh keusalahan geupajoh lé Nabi Muhammad, geupeubuet lé Nabi Adam alaihissalam. Geupeuteubiet lam syeuruga. Geutanyoe kawöm mak, geutanyoe kawöm ayah, meureubée keusalahan, meukrak desya. Desya geutanyoe bagaikan ie laôt, geukheun lé ureuëng tuha lam nazam-nazam. Jih gohlom surot laén ka teuka. Desya geutanyoe bagaikan ôn kayée, jih gohlom layée laén ka muda. Lagée nyan kheueh desya geutanyoe. Ét uroe nyoe tanyoe teuingat, ét uroe nyoe tanyoe teubayang, ét uroe nyoe tanyoe bercita-cita ingin masuk surganya Allah. Ho geutanyoe, peu kheueh malée geutanyoe peue hana kawöm mak? Peu kheueh malée geutanyoe peu kheueh hana kawöm ayah? Nabi Adam alaihissalam satu keusalahan geupeuteubiet daripada syeuruga. Geutanyoe meukrak keusalahan dari ujong ôk sampoe ujong gaki, desya ban saboh tuboh. Maka melalui mimbar nyoe, kamoe mengajak kaum muslimin, kamoe mengajak kaum muslimat untuk selalu kita bertobat, berubudiyah, mensyukuri nikmat-nikmat Allah dengan beribadah kepada-Nya. Kemudian, selawat dan salam kepada segenap ahli keluarganya dan sahabat-sahabatnya yang telah ikut memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala hingga titik-titik darah yang terakhir, sehingga ka tarasa lé geutanyoe bersama pakiban manisnya hidup di dalam Islam, pakiban mangat udeb dalam Islam nyang hana seumupoh-seumupoh, nyang hana jeuet lagée huköm rimba, soe nyang teuga jih berkuasa. Islam bandum ka geuatô pakiban cara geutanyoe meumimpin, pakiban syarat-syarat jeuet keu peumimpin, pakiban cara tanyoe muamalah-muamalah laén, pakiban cara tanyoe berniaga, bandum ka geuatô dalam Islam. Maka cukuplah hayeue, cukuplah nikmat udeb dalam agama Islam nyang ka geutanyoe rasa nyan beureukat peujuangan sahabat-sahabat Rasulullah, keluarga-keluarga Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka oleh sebab nyan, kawöm mak, kawöm ayah, bék tuwoe geutanyoe selalu berselawat kepada Rasul, jeuet mangat tateumé syafaatnya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kemudian, salam sejahtera kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin maupun ulama mutaakhirin, baik ulama nyang mantong na di teungoh-teungoh geutanyoe nyang hana ramé lé kawöm mak, nyang hana ramé lé kawöm ayah. Ban tadeungoe, uroe nyoe sihat, ngon beungoh ka sakét, kemudian ka geutinggai geutanyoe. Nyang ulama nyan adalah pelita dunia. Nyang ulama nyan adalah salah satu tiang penegak dunia. Dunia nyoe kokoh, dunia nyoe teudong, hana geureuloh lom lé Allah, hana geureuloh lom lé Allah Subhanahu wa Taala, karena adanya ulama. Karena ulama nyan na kheueh tiang penegak dunia. Baroe ka lom ulama geutanyoe sigoe-sigoe, dua droe geuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Pakon tapeugah meunan? Karena zahir hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam peugah, "Mautul alimi mautal alami." Binasanya, inan geutakwil makna bék deungon binasa, yaitu meninggal. Meninggalnya alim ulama, binasanya alam semesta. Meninggalnya alim ulama, kiamat dunia, reuloh dunia, kaum muslimin rahimakumullah, geukheun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Mautul alimi mautal alami," zahir hadis jih. Wafatnya para ulama, binasanya alam. Karena alam nyoe, karena dunia nyoe salah saboh tiang jih na kheueh ilmu para ulama. Dan dalam hadis-hadis nyang laén, peu kheueh nyoe bukti zahir ka toe kiamat donya. Donya nyoe geugulong lé Allah Subhanahu wa Taala. Geukheun lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada suatu ketika, apabila kiamat mau didatangkan oleh Allah Subhanahu wa Taala, maka ditarik, diangkat oleh Allah Subhanahu wa Taala ilmu-ilmu ulama. Peu kheueh deungon cara geupeumeuninggai ulama saboh-saboh? Peu kheueh deungon cara geupeubuoe geutanyoe untuk meununtut ilmu agama? Kemudian Allah Subhanahu wa Taala menurunkan kejahilan di dalam muka bumi ini. Geupeutrôn ureuëng-ureuëng bodoh, geupeutrön ureuëng-ureuëng paak, ureuëng-ureuëng carông geucok lé Allah Subhanahu wa Taala. Jeuet keu peumimpin ureuëng-ureuëng bodoh, jeuet keu peujabat ureuëng-ureuëng bodoh, jeuet keu peumimpin gampông ureuëng-ureuëng bodoh. Bandum geujok ureuëng nyang hana meungerti ilmu agama lé Allah Subhanahu wa Taala. Itu adalah tanda akan datang hari kiamat. Jinoe tasurvei, peu kheueh nyan ka na bak geutanyoe jinoe peue gohlom? Peumimpin ka mulai bodoh, ulama ka mulai geucok. Peu kheueh ka na? Apabila nyan ka na, nyan na kheueh beberapa hari lagi akan datang hari kiamat geukheun lé Allah, geukheun lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaum muslimin sidang jamaah Aid yang dirahmati Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Kemudian, Yang Mulia Imam Syik Gampông Blang Padang, gampông geutanyoe nyang sangat tanyoe cintai, nyang sangat kamoe muliakan, beserta segenap jajaran, Teungku Sagoe, Teungku Bileuk, Teungku Khatib dan khadam masjid, dan seterus jih kepada bibina ureuëng-ureuëng nyang kerjakan fardu kifayah nyang sangat kamoe muliakan. Dan yang terhormat Bapak Geuchik selaku payong gampông nyang na di dalam gampông nyang sangat tanyoe cintai nyoe, Bapak Sekdes, dan segenap kaur bandum, dan yang terhormat segenap kepala dusun, dan Tuha Peuet beserta seluruh jajaran kerja, dan Tuha Lapan segenap anggota, dan yang terhormat Ketua Pemuda beserta segenap anggota, juga ketua pemudinya dan pemuda-pemuda dan pemudi-pemudinya. Semoga beristiqamah di jalan Allah Subhanahu wa Taala. Dan yang terhormat Bapak Wakil Bupati yang sangat kamoe muliai dan yang sangat kamoe hormati selaku pemimpin geutanyoe, semoga beugeureda lé Allah Subhanahu wa Taala bibina amalan ubudiyah gobnyan dan berbakti gobnyan kepada geutanyoe selaku masyarakat gobnyan, beugeuteurimong dan beugeureda lé Allah Subhanahu wa Taala, dan peuselalu beubukakan pintu kemudahan untuk membantu agama Allah, untuk membantu umat manusia, untuk membantu Islam yang lagak, yang kokoh, yang kuat di bumoe Breuh Sigupai nyoe, yaitu bumoe Aceh Barat Daya. Semoga beugeupeumu-dah bibina urusan gobnyan dan beugeupeutroh bibina hajat dan cita-cita gobnyan yang sangat kamoe muliakan beserta keluarga bandum. Kaum mak, kaum ayah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, sidang jamaah Id yang dimuliakan Allah. Sebagaimana geutanyoe ketahui bersama, pada hari ini adalah hari Idul Fitri, yang mana sekalian umat manusia yang beragama Islam di mana pun berada, di pelosok dunia, di kota, di kampung, di kota, di dusun, di kota, di kampung, lam kota peue lam gampông, lam peulosok-peulosok sudut dunia, lam peulosok-peulosok sudut gampông, lam-lam uteuen, bahkan di mana pun berada sekalian umat Islam, pada hari ini mereka selalu mengucapkan takbir, tahmid dan tahlil kepada Allah Subhanahu wa Taala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Karena itu adalah menandakan hari ini adalah hari kemenangan geubri lé Allah Subhanahu wa Taala kepada sekalian umat Islam yang telah berpuasa di hari Ramadan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada ketika khutbah di hari raya, ketika menaiki mimbar, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam watée nyan geuék mimbar phon, kemudian inoe hana meureunyueng. Watée padahai meunyoe mimbar meureunyueng. Ketika geuék reunyueng phon, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Amin." Yang pertama bak reunyueng phon. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengucapkan amin yang kedua bak reunyueng yang kedua. Kemudian reunyueng nyang keulhée Rasulullah mengatakan amin bak reunyueng nyang keulhée. Kemudian Rasulullah tegak berdiri. Kemudian Rasulullah duduk. Setelah duduk Rasulullah, Muaz bin Jabal berkata, "Hikmah apa, ya Rasul, engkau mengatakan amin yang pertama, yang kedua, dan yang ketiga? Peue hikmah jih, wahai Nabi?" Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, orang-orang yang berpuasa di bulan Ramadan, orang-orang yang meninggalkan puasa di bulan Ramadan, geukheun lé malaikat Jibril bunoe bak lôn, soe-soe nyang trok buleuen Ramadan hana dipuasa dari siuroe buleuen sampai abéh buleuen, maka ureuëng nyan hana geupeutamong lam syeuruga lé Allah Subhanahu wa Taala, maka ureuëng nyan geucot lam nuraka. Kemudian Jibril berkata, "Semoga Allah Subhanahu wa Taala menjauhi dia daripada api neraka." Amin, kata Nabi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan amin ketika Jibril berdoa, semoga ureuëng nyang hana puasa beugeupeujiôh cit daripada apui neuraka. Dub nyan kheueh nyang leubeh lagak akhlak dan perilaku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada kita sekalian. Peu kheueh geutanyoe hana sadar? Peu kheueh geutanyoe teupuko-puko? Dari 1 sampai 30 uroe buleuen, dari 1 sampai akhé buleuen hana tapuasa. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mantong sayang dan cinta kepada kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mantong galak bak geutanyoe keu umat. Peudahai geutanyoe hana tapuasa. Peudahai geutanyoe tatinggai puasa ka meurumpok buleuen Ramadhan. Nabi mantong mengatakan amin ketika Jibril berkata, ureuëng nyan semoga beugeupeujiôh daripada azab nuraka. Nabi mantong geukheun amin. Tapi geutanyoe mantong hana teuingat keu Nabi. Mantong tatinggai peue nyang geupeurintah lé Nabi. Padahai buleuen Ramadhan baroe na kheueh buleuen geutanyoe. Geukheun lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna Rajaba syahrullah." Inna Rajaba syahrullah. Wa Sya'ban syahri. Wa Ramadan syahril ummati, geukheun lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buleuen Rajab roh jih buleuen Allah. Buleuen Sya'ban baroe buleuen Nabi, dan buleuen Ramadhan nyang ban lheueh talalui nyoe na kheueh buleuen geutanyoe umat, tapi geutanyoe hana tapuasa. Keutika geutanyoe hana tapuasa, Rasul mantong meudoakan, Jibril mantong meudoakan untuk geutanyoe beugeupeujiôh daripada apui neuraka. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Kemudian watée geuék reunyeun nyang keulhée geutanyong lom lé Muaz bin Jabal, "Hikmah apa yang terkandung pada amin yang kedua, wahai Rasul?" Geukheun lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Barang siapa yang tidak berbakti kepada ibu bapanya, soe nyang hana berbakti kepada ibu bapa selagi ibu bapanya masih hidup, hana diberbakti kepada keduanya, maka orang tersebut akan dimasukkan dalam neraka jannatun, akan dimasukkan di dalam neraka Jahannam oleh Allah Subhanahu wa Taala." Semoga, geukheun lé Jibril, semoga ureuëng nyan beugeupeujiôh daripada neraka Jahannam. Amin, kata Rasul yang kedua. Ureuëng-ureuëng nyang hana tem berbakti kepada kedua ibu bapa, kaum mak, kaum ayah. Hana teuingat kaum mak keu ureuëng tuha, hana teuingat kaum ayah keu ureuëng chik, nyan geuazab lé Allah Subhanahu wa Taala dengan memasukkan di dalam neraka. Maka geutanyoe seulama udeb nyoe, peulom nyoe mumpung buleuen uroe raya nyang pertama, mari geutanyoe bersilaturahmi kepada sanak ibu bapa keluarga geutanyoe bandum untuk membuktikan bagaimana geutanyoe berbakti kepadanya, meminta ampunannya, karena reda ureuëng tuha na kheueh reda Allah. "Wa qada rabbuka illa iyyah, wa bil walidaini ihsan," kheun lé Allah Subhanahu wa Taala. Bertobat, beribadah kepada Allah, Allah cuma semata Tuhan kita. "Wa bil walidaini ihsan," dan berbakti kepada ibu bapa. Saboh paket ayat nyan. Patuh kepada Allah, taat kepada ibu bapa. Saboh paket lagée bajée ngon siluweue, kaum mak. Meunyoe tasôk bajée hana tasôk siluweue, pakiban hi geutanyoe. Bék bayang, pike mantong. Tu meunyoe teubayang, lé peue-peue nyang teubayang. Meunyoe na luweue hana bajée pakiban hi, lagée nyan kheueh, "Wa qada rabbuka illa iyyah wa bil walidaini ihsan." Cuma Allah semata Tuhan kita dan berbakti kepada ibu bapa. Meunyoe hana berbakti kepada ibu bapa, hana reda ibu bapa geutanyoe, maka Allah hana reda kepada geutanyoe. Meunyoe ibu bapa geutanyoe murka kepada geutanyoe, maka Allah juga murka kepada kita. Apabila Allah murka kepada kita, neuraka preh. Én uroe nyoe geutanyoe padub goe na tameudoa keu ureuëng chik geutanyoe? Peue lam ureuëng chik geutanyoe nyang ka geupeulikot geutanyoe, nyang ka geutinggai donya fana nyoe, nyang ka pulang keu hadirat Allah Subhanahu wa Taala? Padub goe na tameudoa keu umak? Padub goe na tameudoa keu umayah? Cuma limong goe siuroe simalam mantong miet. Meunyoe tabayangkan bagaimana ibu bapa kita meuusahakan kita, pakiban mak payah geumeungandong dari 1 sampai 9 buleuen hingga lahé geutanyoe. Bahkan seuladum payah blah pruet, payah operasi seuladum, payah korok dan lain sebagainya jih, pakiban sakét jih. Cuma limong goe tameudoa kepada ibu bapa geutanyoe. Peu kheueh geutanyoe ureuëng berbakti cuma limong goe? Meunyoe pahala 1000 misal jih, 5000 siuroe sigoe tajok keu mak tanyoe. Meunyoe pahala 5000, 25000 sigoe tajok keu mak tanyoe. Ét nyan bakti geutanyoe keu mak tanyoe. Ét nyan bakti geutanyoe keu ureuëng tuha geutanyoe, kaum muslimin. Tameudoa cuma limong goe siuroe simalam nyan meunyoe na seumayang. Lheueh seumayang, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayana saghira." Nyan meunyoe na seumayang, nyan pih meunyoe hana meukarat-karat. Jinoe leumpah sibuk, seumayang rasa jih han lheueh. Ban takheun Allahu Akbar rasa jih beu assalamualaikum, waalaikumsalam laju, peue teuk meudoa? Hah? Siladum ban didong, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Lipat sajadah, sekarang lipat sajadah. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Lam sajadah gadoh. Ma peue teuk meudoa keu umak? Na tanyoe meudoa? Ét ureuëng nyang ôh-ôh seumayang siladum meudoa cuma limong goe siladum. Nyan bukti geutanyoe berbakti kepada mak tanyoe. Nyan bukti geutanyoe berbakti kepada ureuëng tuha geutanyoe. Oh mak, oh jra teungku dek meungandong. Ayah? Ayah leubeh jra lom padahai. Meunyoe mak meungandong 9 buleuen keu ayah, keu mak. Ataupun hingga lahé. Enteuk bék peugah lôn jak bela ayah, bukon. Meunyoe mak geumeungandong dari hamil sampai lahé. Ék nyan geupike keu aneuëk seulamat dalam kandungan. Ék nyan keuwajiban gobnyan beuseulamat aneuëk. Ureuëng tuha agam, walaupun teungoh ureuëng tuha inong sakét-sakét tatarek rukok geuceurita, ipeugah ureuëng tuha agam hana seutia, nyan lam ulée gobnyan geukandong aneuëk gobnyan. Seulama umur mantong janin, mantong mulai hamil, kaum mak ka geutanggong lé ayah lam ulée nyan. Pakiban inong lôn, pakiban janin lôn. Hingga rayeuk, hingga maté aneuëk gobnyan mantong lam ulée gobnyan na. Mantong tanggong jaweueb gobnyan, mantong lam ulée gobnyan, mantong geupike, pakiban aneuëk lôn, peue na seumayang, peue na jak beuet, peue na pajoh bu, peue hana. Enteuk bék peugah-peugah, kaum ayah hana seutia. Nyoe bahaya that na. Peumikiran-peumikiran lagée nyan itanom lam ulée geutanyoe. Na lé peuceuramah-peuceuramah, ipeugah kaum ayah hana seutia, leubeh seutia kaum mak. Kaum mak meulahé jra sakét. Ayah mangat tutot rukok wék-wék gaki bak pintoe rumoh sakét, bak pintoe bidan. Hana. Ureuëng ayah leubeh jra lom lam ulée geutanggong. Bukon lôn bela ureuëng ayah keu mak, meu'ah. Tapi geutanyoe bék dipeubodoh-peubodoh lé-lé gob. Ayah juga sangat weueh bak aneuëk. Mak juga weueh bak aneuëk, saban-saban weueh. Maka geutanyoe seulaku aneuëk, bék tuwoe geutanyoe seulalu berbakti keupada keuduanya. Nyoe nyang leubeh brat lom kaum inong, leumpah le peulawan watée lôn kalon. Oh, kamoe survei deh, brat teumé kaum inong nyang durhaka keupada mak. Bicut hana paih meukeunong lé hana geuintat gulée watée uroe raya lé pakiban. Kia ceumeungom bak mak hana jak uroe raya hana marit. Ngon mak! Padahai inong ka iteupeue pakiban sakét melahirkan. Pakiban jra jeuet keu sidroe mak. Tapi jih bak mak jih mantong durhaka. Seumoga gampông geutanyoe hana beugeupeujioh lé Allah Subhanahu wa Taala buet-buet lagée nyan. Padahai ka jiteupeue kaum muslimin, leumpah jra tameungandong, leumpah jra tajaga aneuëk, leumpah jra tameulahé. Hanseb inoe iba keudeh, hanseb keudeh payah paih-paih buet. Tapi berbakti bak mak leubeh brat ureuëng inong durhaka daripada ureuëng agam, nyan nyang han ék tapike. Meunyoe ureuëng agam tapeugah jeuet lah, han teupeue pakiban sakét meulahé. Ureuëng inong pakiban jra aneuk, pakiban jra mak watée peulara aneuk, bukon jra aneuk. Pakiban jra mak watée peulara aneuk, geurah ék, geurah ék, geupeusok bajée dan laén sebagainya jih, geusuleueng bu, geupéh bu. Tapi watée geutanyoe ka tarasakan lagée nyan jra geutanyoe, tanyoe ka jeuet keu sidroe mak. Kita telah menjadi seorang ibu-ibu. Tapi mantong kureueng berbakti geutanyoe kepada ibu-ibu. Tanyoe ka jeuet keu sidroe ayah, pakiban jra jeuet keu ayah. Tapi geutanyoe mantong kureueng berbakti kepada ayah-ayah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jibril mengatakan, "Semoga orang itu beugejauhkan daripada neraka Jahannam." Amin, kata Rasul. Kemudian, "Hikmah apa, wahai Rasul?" geutanyong lé Muaz. Ketika amin yang ketiga itu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, Jibril mengatakan, "Siapa yang enggan menyebut, siapa yang enggan berselawat kepadamu, wahai Muhammad, ketika namamu disebut di sisinya, maka orang itu dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa Taala di dalam neraka Jahannam. Semoga Allah menjauhkan mereka daripada neraka Jahannam." Amin, kata Rasul. Dan geutanyoe peu kheueh na takheun, peu kheueh na geutanyoe berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ketika orang mengatakan di dekat kita nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika manusia menyebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bak binéh geutanyoe, peu kheueh geutanyoe na taberselawat kepada Nabi? Peu kheueh na, kaum ayah? Meunyoe hana, maka neuraka preh geutanyoe. Tapi Nabi Muhammad mantong mengatakan amin. Dub nyan sayang Nabi Muhammad bak geutanyoe. Oh, seulaweuet le, Teungku. Na nyang kheun ban dikheun lé gob, "Selawat dan salam keharibaan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad." Na nyang meuseulaweuet, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in." Na nyang meuseulaweuet salawat nariyah dan berbagai macam. Yang penting berselawat kepada Rasul. Tapi geutanyoe, ban neukheun Muhammad, teungab mantong geupike Muhammad gampông tanyoe disebut lé gob. Padahai Nabi Muhammad, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyang geusebut. Tapi geutanyoe mantong taim. Ureuëng yang memberikan syafaat kepada kita, satu-satunya manusia yang memberikan syafaat kepada kita, na kheueh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watée geukheun nan gobnyan, tanyoe seungab lagée hana tateupeue, nyan neuraka preh. Kaum muslimin sidang jamaah Id yang dirahmati Allah. Geutanyoe ka talalui puasa Ramadan sebulan penuh, dan na cit nyang kheun, "Oh, peue wakah puasa nyoe barô 29 uroe ka kamoe bukée?" Ha? Awak ka pajoh buleuen. Kiban tapajoh buleuen? Kayém deungoe pajoh buleuen, kaum mak, kaum ayah. Nyan kaum nyang kheun-kheun lagée nyan na kheueh dia tidak memiliki ilmu pengetahuan. Hana meuileumé jih nyan. Padahai zahir hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Sumu bi ru'yatih wa aftiru bi ru'yatih, fa in ghumma alaikum fa akmilu sittatuna Sya'bana yauman." Berpuasalah kalian dengan melihat bulan, berbukalah kalian dengan melihat bulan. Fa in ghumma alaikum, meunyoe dalam hadis, meunyoe bahasa geutanyoe, meunyoe reudôk di atas kamoe, kon ateueh tanyoe reudôk, ateueh tanyoe peuci teuladum. Meunyoe reudôk di atas kamoe, di wilayah tanyoe reudôk, dalam meutalek tanyoe reudôk, di neugara geutanyoe reudôk hana deuh buleuen, maka sempurnakan olehmu bilangan Sya'ban nyan 30 uroe. Buleuen Sya'ban uroe jih, peusempurna 30 uroe. Bah uroe 29, jak ru'yah geutanyoe. Karena hisab itu adalah jalan menuju ru'yah. Jak ru'yah bak 29. Hitong lé buleuen, bah 29 ru'yah tanyoe. Karena geuisyarah buleuen lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakaza, hakaza, hakaza. Geugampét jaroe di siblah teuk. Ini, ini, ini. Arti jih, na 30, na 29. Maka nyang tanyoe puasa nyan sibuleuen geuyue, bukon 30 uroe, bukon 29 uroe. Pakiban cit sibuleuen Ramadhan. Dari 1 uroe buleuen sampai habéh uroe buleuen, inan geufardukan lé Allah Subhanahu wa Taala berpuasa di buleuen Ramadhan. Ma meunyoe geutanyoe meusiuroe hana tapuasa, mungken hana keunong ka umak, mungken hana keunong ka umak yah syarat wajéb puasa watée sibuleuen. Hana peue meunisai lé buleuen puasa ka tinggai geutanyoe. Uroe nyoe dak tamong dak tahqiq dak. Oh nyoe deuh teupeugah syarat wajéb puasa deuk ti manung nyoe. Ya Allah, dua na puasa bunoe, dua na puasa baroe. Peukiban nyoe hana lé ka umak. Ka tinggai geutanyoe pulom. Syarat wajéb puasa watée takalon lam kitab peuet boh, arba'atun. Islam, baligh, berakal, kuasa di atas berpuasa, hana leubeh. Meunyoe seumayang hana trok peuet boh, lhée boh. Islam, baligh, berakal, ka geumah. Wajéb seumayang, hana seumayang putôh hubungan. Meunyoe puasa peuet boh, Islam, baligh, berakal, dan kuasa di atas berpuasa. Oh, lam gampông geutanyoe misal jih deuh takalon saudara geutanyoe, deuh takalon rekan geutanyoe hana puasa. Kadang kureueng daripada syarat nyang peuet boh nyan. Islam, baligh, berakal, dan kuasa di atas berpuasa hana bak jih. Oh, jih ka rayeuk Teungku, jih ureuëng Islam Teungku. Jih kuasa di atas berpuasa gagah that Teungku. Pakiban Teungku, kadang hana berakal, yakni ureuëng pungo. Oh, jih na akai Teungku leumpah carong-carong jih ngon nyoe, peulom oh leumpah le. Ipeugah nyoe, ipeugah jih. Kuasa jih leumpah teuga di atas berpuasa, ék teundeuk 2 uroe 2 malam. Jih Islam Teungku, jelas Islam. Nai mengucap u likeue lôn. Kadang gohlom baligh, mantong aneuk miet, hana wajéb puasa. Bak mukok geutanyoe ni, diem dong. Oh, jih Teungku ka rayeuk. Jih Islam kadang hana kuasa di atas berpuasa, ka jompo ka umak. Meunyoe ka jompo nyan payah bayeue fidyah per uroe. Asai seupôt, intat saboh mut. Asai seumpôt, jok saboh mut untuk menggantikan puasa ureuëng nyang ka jompo nyang han ék lé teundeuk. Oh, jih teuga Teungku, jih meuakai Teungku, jih ka baligh Teungku, ka rayeuk. Kadang kong ureuëng Islam, nyang keuh nyan mantong kalon. Meunyoe hana syarat peuet boh nyan, ataupun jih hana puasa tanyong. Na Islam, baligh, berakal, kuasa di atas berpuasa, apabila hana, maka jih wajéb yue peunjara hana dibi bu, hana dibi ie hingga trok watée meubuka. Yue peunjara meunyoe takalon lam kitab mazhab Syafi'i. Ureuëng nyang ka rayeuk, Islam, baligh, berakal, kuasa di atas berpuasa, hana dipuasa mak. Beda ngon inong, inong na haid, ureuëng agam, hana dipuasa, hana alasan teupeu. Kon jih musafir, kon jih sakét, nyoe sakét na rukhsah, nyoe musafir na rukhsah, na cara-cara jih. Hana dipuasa, nyan peunjara. Keupada keutua peumuda, drop, pasoe lam sel ju, peugét peunjara gampông saboh. Asai deuh ureuëng tok ukok ka rayeuk, beureukah pasoe lam sel ju, seupôt jok bu sigoe. Tiep-tiep uroe lagée nyan. Asai hana puasa, peu kheueh na tapeubuet? Meunyoe hana tapeubuet, tanyoe mantong meunyalah deungon Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keuh nyan tugaih tanyoe peumimpin-peumimpin. Mak lôn Teungku hana beurani Teungku. Meunyoe kudrop jih, gohlom lom kudrop punah ipoh lôn. Leumpah teuga jih Teungku. Nyan takalon teuma cara meunegah keumungkaran pakiban. "Man ra'a minkum mungkaran falyughayyirhu biyadih," geukheun Nabi. Barang siapa yang melihat suatu kemungkaran, maka tegahlah olehmu dengan kekuasaannya, dengan tangannya. Meunyoe tanyoe na kekuasaan, ngon kekuasaan tanyoe ban hana puasa, cok peunjara. Kudeh lam sel ju, teupot jok bu sigoe. Fa in lam yastati', maka meunyoe geutanyoe hana kuasa, deungon keukuasaan geutanyoe hana sanggob, fa bilisanih, ngon babah. Nyang keu lagée kamoe nyang seumeubeuet-seumeubeuet TPA, peugah lé ka puasa aneuk, ka puasa abang, puasa adék, puasa kak. Fa bilisanih, ngon lidah, peugah mantong nyang bisa. Keukuasaan hana bak kamoe, nyang na peugah. Peugah. Fa in lam yastati', hana beurani cit tapeugah Teungku, ilôn gohlom lom kuah babah ka itampa lôn. Pakiban Teungku? Fa in lam yastati' fa biqalbih, maka deungon até. Banci mantong. Leumpah bon kukalon tanyoe hana puasa leumpah banci lôn. Wa zalika adhaful iman, kaum mak kheun lé Nabi. Nyang demikian nyan itu adalah seuleumoh-leumoh iman. Leumpah lapée iman geutanyoe. Hana yum iman nyan leumpah lé rupa jih. Ureuëng watée kalon maksiet na, na ureuëng peuék geulayang péng-péng. Inoe lé na, wallahu a'lam, idéh kamoe kayém. Pah banci lé meu'en judi awak nyan, likeu-likeu tanyoe ju. Nyan leumpah aloh iman. Hana yum. Imeucewek la ilaha illallah. Likeu tanyoe. Aloh iman. Meunyoe 'en banci mantong. Durhaka ureuëng likeu tanyoe. Jitampai mak jih, jidot mak jih, teunak ayah jih. Allah, leumpah buoe kalon. Leumoh iman. Pakriban cit paleng kureueng bunoe, mangat bék leumoh iman nyan. Ngon lidah, kon jeuet. Tapeugah, "Hoi! Bék kapeulawan! Hoi, kapuasa! Hoi, nyan murka Allah bak kah kapeubuet maksiet!" Kon bisa tapeugah. Ditampai taplueng kon jeuet. Peugah mantong padahai. Nyoe galak piléh nyang leumoh-leumoh iman. Banci ngon até. Padahai aneuëk jih, aneuëk jih peulawan keu jih, banci cit. Aneuëk jih peulawan keu jih, aneuëk peulawan bak ayah. Teuka ayah ipiléh cit nyang leumoh iman meunoe. Bah banci lôn aneuëk lôn leumpah peulawan teungku. Aneuëk tanyoe peulawan hana beurani tadot. Allah paléh donya. Ci pike lé, aneuëk-aneuëk tanyoe nyang jok bu dari beungoh trok seupôt tanyoe, jok jajan tanyoe, bloe bajée tanyoe, ngon pulsa HP jih tanyoe pasoe. Ipeulawan tanyoe, tadot hana beurani. Wa huwa adhaful iman. Kon lé wa huwa adhaful iman, dayus geutanyoe. Biyeue geutanyoe aneuëk tanyoe berbuat salah, neuraka preh kaum ayah. Neuraka preh kaum mak. Padahai taancam mantong han jeuet ka pajoh bu kon jeuet. Nyoe kapeulawan kah, uroe nyoe bék kapajoh bu, nyoe hana kaseumayang kah, bék kapajoh bu dari beungoh trok seupôt, kon jeuet? Hana kubloe bajée barô uroe raya teungoh beungoh. Hana kupasoe paket HP, kon jeuet? Jok lom. Bicut dipeugah alasan keureuja mak. Kamoe beulajar online jinoe. Jok péng. Haloh that beulajar online. Apakah itu benar ataupun dipeungeut geutanyoe, wallahu alam. Leubeh-leubeh ayah-ayah geutanyoe nyang ka tuha kadang cit hana muphom nyan. Dipeungeut di aneuëk-aneuëk. Tapi ét sekedar benci. Padahai itu adalah kewajiban kita. Meunyoe lam gampông tapeugah ka kewajiban pemimpin gampông. Lam rumoh geutanyoe, kullukum ra'in, kheun Nabi, tiap-tiap kamu itu pemimpin. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Tiep-tiep kamu nyang pemimpin nyan geutanyong lé Allah Subhanahu wa Taala peue nyang tapimpin. Meunyoe tanyoe bupati tapimpin saboh kabupaten, itanyong teungoh. Meunyoe tanyoe keuchik tapimpin saboh gampông, itanyong teungoh. Meunyoe tanyoe ka lheueh meukawen tapimpin saboh keuluwarga, itanyong teungoh. Meunyoe tanyoe gohlom lom meukawen, teungku kamoe jomblo, itanyong teungoh. Ho kajak kah? Peue kapeubuet kah? Bék santai-santai mantong, lôn han meukawen teungku. Karena takot itanyong jeuet keu pemimpin teungoh. Hana meukawen, jaroe tanyoe itanyong. Kullukum ra'in. Tiep-tiep pemimpin, tiap-tiap kamu itu pemimpin. Hana cerita hana meukawen. Nyang hana meukawen kadang awai nyan ilée kadang geucok lé Allah Subhanahu wa Taala. Engkeu beugét-gét, maka geutanyoe selalu menjauhkan larangan Allah Subhanahu wa Taala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Semoga geutanyoe, masyarakat Kabupaten Aceh Barat Daya dan umat muslim sedunia, beugeupeujaoh lé Allah Subhanahu wa Taala bubena azab dan kemungkaran, beugeupeutamong tanyoe dalam syurga Jannatun Naim. Amin. Geukheun lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis, "Iza samu syahra Ramadan," apabila ka dipuasa lé umat lôn saboh buleuen Ramadan, "wa khuruju ila idihim," dan keluar mereka daripada rumah mereka menuju salat Id, dijak bak teumpat seumayang Id. Nyan meunyoe awaknyan ka lheueh dipuasa sibuleuen peunoh, maka dijak seumayang Id, jak seumayang uroe raya. Geukheun lé Allah Subhanahu wa Taala dalam hadis qudus, yaqulullahu ta'ala, berkata Allah Subhanahu wa Taala, "Hai para malaikat-Ku, wahai bubena malaikat Lôn, setiap buruh, setiap pekerja, pasti mereka menuntut upahnya." Meunyoe ureuëng keureuja mak, meunyoe ureuëng keureuja ayah, meunyoe ureuëng nyang teuupah, pasti jilakée ongkoh keureuja. Pat ongkoh lôn, lôn ka lheueh kuseumulai. Pat ongkoh lôn, lôn ka lheueh lôn puasa sibuleuen peunoh. Maka ureuëng-ureuëng nyang berpuasa geukheun lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, geukheun lé Allah Taala, Allah Subhanahu wa Taala telah mengampuni segala dosanya. Allah Subhanahu wa Taala telah menggantikan keburukannya dengan kebaikan. Bahwa aku, geukheun lé Allah Subhanahu wa Taala, wahai malaikat, saksikanlah hari ini bahwa aku benar-benar telah mengampuni sekalian umat Nabi Muhammad yang berpuasa sebulan penuh di bulan Ramadan. Maka pulanglah kalian, bangkitlah, tegaklah kalian, bangkit dan pulanglah ke rumah kalian masing-masing. Sungguh aku telah menggantikan semua keburukan kalian dengan kebaikan. Uroe nyoe kaum mak, uroe nyoe kaum ayah, geutanyoe bebe na nyang brok-brok, bukon brok rupa, brok akai, nyang beugét-gét cit. Eunteuk ka brok rupa, tijih bencong, tijih bencong-bencong rupa jih pakriban. Kon kebaikan nyan, kebaikan amal, kebaikan iktikad geutanyoe, kebaikan amal geutanyoe, kebaikan buet geutanyoe. Bebe na buet brok geutanyoe ka geutuka.